un oscuro o mejor dicho un ario secreto. ¿Qué tipo mongólico el ¿Qué tipo mongólico? ¿Qué tipo tarado, vos? ¿Se acuerdan que hizo la cosa esa de Doom Road to 100k y nunca llegó a los 100k? Dios mío. Y el tipo pudo haber llegado. Porque, a ver, conocido es el Doom en la comunidad. No llegó porque es un estúpido con unas ideas de mierda que piensa que el mundo tiene que ser de una forma y que se cree que sabe más cosas de las que sabe. Pues en un video hablo sobre la